Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligaya, maligaya, maligayang bati. Espanyol, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos cumpleaños feliz. Blow, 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 blow. Yay! Pasensya ka na, wala kami. Oh, the most beautiful moments. Oh, Ninong. Oh. Ay, si Ninang. Ay, si Ninang. Ba't daw kami nandito? Bakit? Alam ko kami lang tatlo eh. O, ikaw pa. Kagabi, hindi ka namin na-surprise. Ngayon, effective. Ay, sa iyo. O, tara. O, tara. O, tara. O, tara, o, no? O, si Benga. Kita dicho. Ho, tabi. Enhorabuena, eh. Enhorabuena. Eke. Dicho buenas. De besoan na. O, venga, venga. Siéntate, siéntate. No, luego, cuando comemos. Luego, Ninang está llorando, oh, Tera, está feliz. Ninong! Galing! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Abrazo, abrazo, Hotabe! Abrazo! Oh! Nasorpresa ng sobrang Ninang. ¿Has visto? ¿Has visto eh? Ang galing namin ano? Ang galing ng anak mo ah. Hirap na hirap kong unawain yung Spanish. Hirap na hirap akong ano. Ayan. Sinta tayo. Saan daw ang anak ko? Live! Estamos en live, eh. Na-sorpresa. Hello, Alex. Watching Alex, happy birthday daw. Ayan. Alex, anak ni Kuya, anak kapatid ni Angel. Ninang, bilib ako kay Hotabe. Promise. Pag ka mag-alala, pababasa ko sa iyong chat namin. Ala, doon dibas. Ayan, nasorpresa ng sobra. Naku! Ayan guys, oh. Galing nung anak ko, nasorpresa ng sobra. Hello, 60. Ang galing, oh. Hello, 60. Ayan. Galing, ang ganda ng design.
Joseph, siéntate en tu asiento, por favor. Joseph? Hubad na ako. Ben, Ben. Espera, meron pa. Pera. Tinan mo nga kung kasya kay Ninang ito. Ano sabi mo? The very first time in her life. Ayan. Tumakbo pa ako sa chino niyang kanina ha. Nakandara pa. Sa Feliz Cumpleaños. Ayan. Ako hindi pa. Mas excited pa ako sa anak mo. Ay, sarap sa pakaramdam. Sarap sa pakaramdam na sinusurpresa ng anak. Sana all. Ayan guys, is the very first time sa buhay ng ninang na sinurpresa ng anak. Nagkanda pilipit ang dila ko at utak sa pag-iisip kung paano ko itatranslate sa Tagalog ang chat namin ni Hutabi. Okay, o kunin mo to. Live yan, live. Ayun! Hasta bro. Diba, tumawag na. Ha? Tapat mo lang. Para sa tita. Nakalib si tita. Yan. Para sa tita. Kaya naman Ninong. Tapos na. Pasensya na kayo, nahilo yata kayo sa aking camera. Ayan. Hero Wanderer Vlog. Mabuti na lang walang music. Ayan o. Smile, Joseph, smile. Peekaboo! 1, 2, 3, ja! Ja! 1. Ang ganda yung ginawa niya, binulaga niya. Okay. 1, 2. Joseph, no te muevas, mi amor. Natakpan yung kamay, no? 1, 2, 3. Smile! Peekaboo! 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 Wow, very good. Ang ganda, oh. Ay, pahingi akong isa. Solo ko na, bo. Joseph Ben. Joseph Ben. Ay, ang ganda ni. Ang ganda, oh. Look, guys. A ver. One, two, three, peekaboo! 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3, peekaboo! Ang ganda. O, Ninong naman ang Ninong. Ninong. A ver, alora, Ninong.
Oh, sama agad. Kanina ayaw niya. Tama tsura. Ayaw niya sa mag-asawa. 1, 2, 3. Peekaboo! Ang ganda ng ngiti. 1, 2, 3. Peekaboo! 1, 2, 3. Otra. O, bete. Nang ninong, isa pa, por favor. Nanggit na ulit. 1, 2, 3. Peekaboo! 1, 2, 3. Yay! Yes, ta. Okay. Wow! No se toca esa, ¿vale, mi amor? Ven, ven. Vamos, siéntate, Joseph. ¿Has terminado de comer? ¿Has terminado de comer? Pues vete que te doy a dar ya el Fanta. Venga, vete. ¿Eh? Sí, voy a sentar contigo, pero estoy cogiendo video. Wow. Uno. Ganda. One more. Isa lang, hingi ka pa. Ay, sayang di ko hanabuo. Venga, Chema, mamá. Todo bien, ay. Apat, hindi ko alam. Dito. Oh no! Yan! ¿Qué pasa? Yana! Oo, dalhin mo rito. Gisat, meron here. Gisat. Say hello! Hello. O, sino tayo? Baba sa sentar dyan. Alis na ako. May nagmumulta pala. May nagmumulta. At hindi mo nilagyan ng ano? Venga, Joseph, siéntate. Te doy lo que quieras. Venga, siéntate. Te doy. Nagwala na si Yana, be. Si Aura, boy, mi amor. Te doy. Hello, Rosalinda. Pero voy a buscar el Fanta, ¿vale? Ate Helen, sabi naman po dito? Oo. Ah, vale. Dahil parang akong kiti-kiti. Vale. Kuha ng... ¿Tú puedes sujetar esto sin romper? ¿Me vas a prometerme? Vale. Yeah, Joseph is a big boy, no? Sí. Big boy now. Boy, Yes. paso. ¿Puede tomar esto ya, no? You understand ¿Sí es Fanta? You entiendes cuando hablo en inglés? Hablo español. Español, pero en inglés no. ¿Ah, sí? Habla más español que... Mejor español, ¿no? Sí, es español, ¿lo sabes? Venga. Ven, ya tengo esto. Despacito. Si ensucia la ropa, no te doy más. Ahora termina el lugaw. Ba't hindi mo hinulugaw? Ang layo ng pinagsinan ko.
Pero pwede na daw. Baka mamultahan yun. Pumuntahan ka. Ako hindi, ikaw. Merian. Hindi daw nilagyan ng... Tama. Por favor, baka Ninong! Ninong may ano sa'yo, nilagyan mo. No, ate ko yung Venga, vamos a comer. ¿Sabes que no son cartas? Pwede bang iharap ko doon? Espera un momento. Okay lang, ganda. Okay lang. Más por a nuestro Bad Bunny. Mira, primo, está ahí, primo. El fin de semana pasado tuvo que ser. ¿A todos estamos en todo? Dejaba él. Ala. Cuidado con la primo. Ay. Ate ko na kuhakan na lang. Kuhakan na lang. Señala que es guapa. Pueden sacar Alive. Si Joseph naka-live. Sa Facebook. Niwan ng lola niya naka-live. Ay, si Jason. Alis na daw eh. Umalis na. Sabi niya, alis na daw siya. Pasok ko siya. Pero kumain na. Hindi pa. Ba't di mo na siya? Gusto siya ng mama niya eh. Hindi, mamaya na. Ayaw mo. Eh, sino si Ase? Joseph, guys, ang chicha. No. Vamos a ver qué tal. Ah, chico. Oh my God. Hasta la isla de las Filipinas, ¿no? ¿Cuánto tiempo tú decir que primero? Porque bueno, la comida
Maybe when she figures she'll like it. You might like it, you might like spicy noodles. Sinasamantala ni Joseph ang uminom ng Fanta, libre daw. So, ano ang say mo? hindi ko maintindihan nga yung kanyang Spanish eh. Hindi ko maintindihan. Habili mo yan. Marunong mag-Tagalog yun. Naka-live. Aprovechyan ninang. May ano? Siéntate, Joseph. Nasaan si Jason? Siguro may multa na. Eres un crack. Dice tu madre, no me la puedo creer. Es la primera vez en mi vida. Enhorabuena. Estáis en live. Subscribe daw. No estoy en YouTube, estoy en Facebook. Bueno. Enhorabuena, JB.